Evrópusamband menn ákváðu í gær með formlegum hætti að vinna sameiginlega því að láta gera úttekt á möguleikum þess að rýma. Aðra setningu. Enginn sem hefur áhuga að gera frétt hérna, þetta alveg ókeypis. Alþingismenn. Alþingismenn ákváðu í gær með formlegum hætti að vinna sameiginlega því að láta gera úttekt á möguleikum þess að tala. já, þetta hérna...